Үтүө күнү күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ бүгүн ыалдьыты кэллэ Екатеринча Сүрбэки сыл Дыгын оонньууларын кыттааччыта Давыд Гаврильевич Колесов. Здравствуйте. Здравствуйте. Давыд, эһи бэҕэ тускуттан кэпсиэхту бастатан туран. Мин Колесов Давыд диэммин, 92 сыллаахпын, Майаҕа Мэҥэ Хаҥаласка төрөөбүтүм. Билигин многоборьенан дьарыктанабын уонна хапсаҕайынан дьарыктанабын. Та хапсаҕай буллаҕына аҕа эрин спорт маастарын иккитэнчэ уон сыллаахха толорбутум. Ол кэнниттэн сыыйа-баайа многоборье көһөн бэйэбин холонон көрөн быйыл диэхэ отборочнайы ааһан дыгын онньутугар кыттан чиэскэ тиксибитим. Оннук курдук бииргэ төрөөбүт эбэһибит, бары Майабыт, үчүгэй баайтык Майаҕа кэлэн баһаарынай чааска үлэлии дьабын, холборбун. Атын пока оннук курдук Даша көстөн иһэрин Так, эһи туох Намҥа хайа үөрэммитий студент? Аха, Намҥа үөрэммитим. 2013 сыллаахха Намнааҕы педколледжка киирбитим үөрэнэ. Онно буллаҕына үчүгэй баай тренер баата Эверстав Юрьев наш диэн. Ол киһи бэйэтэ буллаҕына 2000 сыллаах Дыгын оонньуулара кыайыылааҕа буолар. Кини миигин тан биһигини була элбэх үөнээччини бэйэтигэр маннык тардан многоборьеҕа иилээн таһаалаан дьарыктаан хаалаабыта. Ону 2014-тэн уже официально многоборьенан итирэһигэ дьарыктан хаалаабыта. Тон уһаттаалаах бүтэрбитим. Онно Тааттаҕа баран баһаарынай чааска үлэлии киирбитим. Тон үчүгэй спортсмен киһи уопсайынан бу бюджетный үлэҕэ структураҕа интириэһиргииллэр эбит. Уоннаатын бычаһыктаах ылаллар. Тон бэйэҕит үчүгдүк дьарыктанан көрдөрдөххүнэ диэ курдук. Курдук. Аха, то билэрим курдук эһиги волейболунан дьарыктанар этииччи. Аа, ити 17 сыллаахха бүтэрэн ол Тааттаҕа баран күтүөттэн күтүөп күтүөппүн булаайы Таатта улууһугар. Онно 2017-тэн 18 сылга дылы бэйэбэр разнообразиелаан волейболунан дьарыктан көрбүтүм. Аны били физически дьарыктаах киһи биир ыстанар да сүүрэр да болар. Та дэгиттэр хоспалаан многоборьенан дьарыктанар буолхана. Ону аттан боруулаан көрбүтүм волейболга. Аны ити ровно 2018 сыллаахха топ буолбута дии. Сельский игры Аммаҕа. Онно булаан Таатта сборныйгар киирэммин дигинальныйынан анньабытым. Дигинальный диэн ота иккис номер диэн буолар. Онно путевка ылбыппыт иккис место ылбыт республикаҕа. Онтон соһуччу оҕус этэ. Онтон үчүгэй баай эбит. Эче Манчаары, Хатис Манчаары оонньууларыгар имырыктаатын да? Аха. Мин былаана Үһээ Бүлүүттэн 2017 сылтан Манчаарыга наакытта дьабын. Туох путевка наар бычааҕын улуустан. Аны улаана национальный многоборье кытта дьиэтин муһэттаалаах Үһээ Бүлүүгэ. Онно улаҕына түүн киһи бар, тэнэ элбэх киһи. Онно ыйаана хоох этэ, абсолютно этэ. Туох баар ааттаах-ууллаах спортсменнар бары аллар этэ. Антон Тойтонов, диэн Любомир Николаев, Петр Старостин, онно өссө даҕаны Давыд Дмитриев, тайбахтар, онно баки барда. То бастакы тохут отборочнайгыт 2016 аллаха теди? Аха. 2016 аллаха намга болбута. Онно тоҕо этэ. Еще баата бастакы отборочнай буолан призовое еще баата бастаабыкка 100 тыһыынча диэн этэ. Бас иккис үс места отон стимуллуур была спортсмен киһини. Ол иһин тоосынан боруулаан көрбүтүм бастаан хайдаҕа эбитий диэн. Онтон сөбүлээбитим. Еще баата мин кытта тэҥҥэ сылдьар аны командалаах этибит. Ол Эверест Юров наш командатыгар аны бары еще батык еще батыкыттан аҕыйах хас этэ үс уолбут путевка ылбыта Намтан. Ити Барданян уонна Кутукап да? Барданян, Кутукап уонна Чүҥгүрээтэ Андрей диэн. Онна 2018 сыллаахха Петр Сарасин ити травмаламмыта дии, онно эһиги хайыахтаах этииччи, холбуйуохтаах этииччи. 2010 сыллаахха Мин булаан 2016 сыллаахха ыччат ыһан кыйбытым Аммаҕа буолбута эһэ. Онно соһуччу оҕус этэ. Кыайыым. Тоҕо этэргэ бэйэбин наһаа эрэммэтэҕим. Дьарыгым мин хайдара хитэтэ хоох этэ. Бэйэбэр увереннаем хоох этэ. Ону туох баар Дыгын чемпионнара, ыччат ыһыаҕын кыайыылаахтара, икки көрүҥ маастардара, атах оонньуу маастардара бары бааллар этэ. Онно мин былаана орто үөрэхтэн киирсибитим. Саха студенческий союз диэн. Онно соһуччу биир очконан Геннадий Борисов диэн Амма уолун кыайан үһүс Петр Старцев буолбута. Трактор күүппүтүм, сиҥтай трактор. Онто ти уонаҕа сыллаахха Петр Старостин травмаламмытыгар мин буллаҕына иккис отборочнайга бэһис буолаабытым. Түөрт путевка ньымыта. Онно кыра тиийбэт. Хыл аайы кыра тиийбэт. Ол иннинээҕи эмиэ 13 миэстэ булбутум. Старости, атын 18 сылтан наар 13 миэстэ этим. 12 хатаан киирбэт этим. Кыһылаах бай. Аны хэтте хыл экирэтестим. Хэтте сылбар киирдим бу. Путевкалан иһилэ. Тоннук. Того 2021 сыл эһи бастакы дыгын болар де. Бастакы Дебют дебютаатын быйыл. Үчүгэй бай дьоҥҥо өбөлүөм этэ Мэҥэ Хаҥаласка да буоллун. Остуна оскуола оҕолоро кэлэн хайаан многоборьенан боруобаланан дьарыктанан көрүн үчүгэй баай бириистэрэ да үчүгэй дьарыга даҕаны маннык туох биир дьарык буолбатах наар уларыйа дьар күн аайы ону сылы быһа хайдах бэҕэн сайдаргын прогресстаан күрэхтэһиигэ тииҥин бэрэбикилээн көрөҕүн үчүгэй баай бары түтө күстээх буолан дэгиттэр. Тобо буолбут Дыгын оонньууларыгар хайдах кытынным дьаһаныгыный? Туох ханнык көрүҥнэргэ үчүгэйдик кытынныгыный? Ханныктарга туох тиийбэтэй? Оттон чэйин эттэххэ бастакы күн ынырык ыарахан этэ. Тоҕо дьэргэ Аһаам ыарахан көрүнэрим. Мин оҕо дьоммун тустуунан дьарыктаннаан дии. 2010 сылы тустар этим. Оттон оннук многоборье ыстаныы диэни хаһан даҕаны ыстамматах киһи дии. Оттон сүүрүү ыстаныы. Аны бастакы күн дьэ ыстаныы тутуу мас тардыһыыта миэхэ уже тоҕооспаайбын. Ыарахан оҕустар. Билигин хаардыы чочуйа сатыы дьон даҕаны хайдах сыл аайытын эбиллэн иһэр баар. Ону кытта тэҥҥэ результат эбиллэн иһэр. Бастакы күн тоҕус этэ. Ыарахан. Онтон иккис күн еще баайы этэ. Иккис күҥҥэ наар эрэнэбин. Наар иккис күн эрэнэбин. Тоҕо дьарка уже миэхэ бэйэбэр чугас көрүнэр. Оҕо таппиттэн иһин чугас соҕустар. Хапсаҕай холоро таас табыллан Ол иһин үчүгэй баай көрүҥнэр. Та үөрүү ыарахан ахс. Ото үс төгүл үскэ хаамай үчүгэй көрдөрүүгүт 31 метр хас этэй? Төрдүн Аҕыс. Төрдүн аҕыс хос этэ. Тутумҥа биэһин биир этэ да? Биэһин этэ. Чэ, төрдүн тоҕус биэһин иккэрдэн наар эгиэбит. Ол биэһин улаана туохха гиһэдьүтэ. Ыччат ыһар 2017 сыллаахха Миирнэйгэ буолбута. Онно ыччат ыһа диэн буолта этэ уже фестиваль диэн этэ. Онно Үрүҥ Уолан диэн буолбута 75 килоаллы. Онно тугайын трассатыттан тутуллахмын дорожкаттан. Аны кырата хырыня туруору көнө буолбат хаһымаатынар арааны буолар. Онно оту биир оҕоһун хаһыр астана жүтэ. Сүбэтик. Тарааны хайда дьарыктаахыттан тутулуктаах. Иккис күҥҥэ хапсаайга бастаабыккытай? Хоох иккис буолбут. Иккис Уаровскайга охторбут. Хоох Дьяконов Халаава диэн ити Николай Дьяконов бар диэн. Ити еще бай тох тэн күстээх бай еще бай эдэр уол перспективалаах ин. Ити уол оттон бэйэтин өссө көрдөрөн иһэрэ буолуо диэн бүтэ ол. Икки төгүллээх кубок чемпиона икки төгүллээх кубок чемпиона. Үчүгэй хүппэр астах. Михитер өссө көстөн Мас тардыһыыга хаһыстаабыккытый? Мас тардыһыыга 12 буолбутум. Бастаан Алексей Уваровскайдыын киирсэммин 2-1 хотторообутум. Онтон иккис туохпар кимиэхэ киирэн хотторбутум. Точно билин өйдөөбөппүн 2-0 хотторбутум кимиэхэ. Онтон Шолгоновтыын 12 миэстэни мичэ суппут Боложа диэн. Владимир Шолгонов Үһээ Бүлүү уол кытта ол киэһэ 2-0 хотторбутум. Матаннаанакка хотторбут эбин Коляҕа иккис То уопсай тугунан түмүгүнэн онус миэстэ буолбуккут дии? Уопсайга ыллаана мин тохсус диэн көрбүтүм. Тохсус диэн. Аха, Шолгонов Боложаевын очкобут тэбистэн кэтэһэ. Ону ыллаана миэхэ качествонан иккис, үһүс миэстэлээх ылла дии. Онон кыратык инньэ тахыахпын хэп этэ. Тохсус миэстэ буолуохпун хэп. Тохсус онус диэн уже туох оҕус. Бары тэҥ оҕуспут этэ очкобут наһаа ыраах буотаҕа эбит. Ол иһин аҕайалаппын. Үсүй, үс үөр киирэхэ наада. Ото бу хаамай бүтэһик туох түһүмэх түһүмэххэ көрүҥ тааска төгүтүгэр төһө ыараханый алта көрүҥ кэнниттэн хайыыр? Тун чиһин эттэхэ Дыгын Анюта диэн туох эбит маннык телевизорга буолар була дии ону телевидение бириэмэтинэн барар маннык отборочный курдук 30 киһи кыттыбат 12 киһи кыттар ону барыгытын маннык түргэн-түргэни киллэрэн хынньаппаттар даҕаны сүүрдүн сүүрэн кэлээт таһараза хапсаайга киирэн кисин гемра ол иһин маннык киһи хайыр хатан восстановись буолбакка ыарахан хапсаайга тан үчүгдик кииристэххинэ бүтэйгэ оҕус баран иһин хэнньэнэххин һэ онтон хапсаайга хотордун эрэ бастакы тааска барыхан наада буолар ол иһин тоҕус ыарахан онно ыарахан сирэ булаана түһүү этэ маны түһүү тахсыылаах этэ ол иһин ыарахан баайда Ото таас ыйаана хас хаһый? Таас булаана 116 дииллэр. Тыл 116 даҕаны Сыл аайы хайдар иһэр буолах, кыратык чэпчээн иһэрин буолах, 115 иһин буолуо. Били дьоннор быраҕаллар, бырах да бырах буолхана хайдар, уну таас сытан аты бэйэтэ даҕаны ардахха хайыр буолах. Сигирдэҕинэ ыйааҕын Аны буолуон эба. Погодабыт еще баайда ди, лас баайы итии баар күн буолута ди. Онтуйун ыарахан баайда күрэхтэргэ. Көп сылааска давление не тахарин нэһиилэ кэрэтэ дьона кэниттэн секунданнарын төбө угутатыларын вообще ыарахан да кыртыйас Сүүрүү кэнниттэн дии. А сүүрүү халсаҕа таас кэнниттэн буох ыарахан этэ. То бу Дыгын оонньууларыгар икки тыһыынча үрбэй кыылга көрбүтүм курдук ынырык элбэх киһи кэлбитэ дии. Хаһан да кэлбэтэҕин курдук кэлбиттэрэ диэн дьоннор. Кыра. А то ти икки сылды туохалар буппут ти ковидка. Онно булаана ол инааҕы Дыгын тоха буолбута дии Триумфка. Леонид Филипповка еригэр. Онтон ол кэнниттэн тоха буолбута. Туймаада стадиоҥҥа онлайн буолбута. 19 сыллаах да. Ахо хүрбэҕэ булаата. Хүрбэ хүрбэ бииккитэ Онно улаана Били дьон барыта хаһан даҕаны ыһыахха дьуотахтара икки сыл буолла дии. Ол иһин аччах элбэх киһи баар вообще 5 тыһыынчаттан тахса киһи баар дии. Ынырык үчүгэйдэ атмосферата. Үчүгэй баайымнык земляктарын мэҥэ оҥосто тосуйунан киһи киһи атын киһи балыйдыы билэр киһитигэр землягар ини курдук ким эрэ кимиэ балыйдыырына үчүгэй баай хаатыыллар ытыыллар кытаат ини баай үчүгэй баай Ата туох долгуйбакка тыын да соччо элбэх киһи көрөн турарыттан уонна наоборот эбэтэр күүс эбэр дуу? Оннук баар. Киһи бастаан тахарыгар аһары адреналин ойуур. Умна хайта хайдаайын тахан баран. Тим ян ити. Хайта хайдаайын. Ажаха баки бар ити. Ол иһин долгуйаалаан хас биирдии хамсаныыны барыта телевидениени көрдөрө дьыла була дии. Киһи көрө дьар ол иһин бэҕэн туттуна дьахына да эмоцияларын тохун харыстана наха хаһалар хаһатар улахан киһи хайал хэниэтэ баранар эбит эмоция эмэ хэниэ була дии. Ол иһин харыстанан ол иһин бары маннык серьезно же настройдана киирэлэр этэ. Чү байдарыттан Долгуйаан да ылан. Күрэхтэһэрин хаана долгуйаан, киирэрин хаана. Вообще тугу да буну жа хайдах бараллар, хайдах уллабын диye Жестко долгуйа. Ата тох билигин дьаркына хаджааппыта дии. Та бу дьарытынамын һэ. Гынан баран бу күһүн август түгэх бүтүһүгэ тылы күрэхтэстим. Үлэ баһааннага үлэлиибин булла дьэ. Оны үлэбитинэн буллаҕына эмиэ туспа спец күрэхтэһиилээхпит бэйэбит баһааннай. Пожарный прикладной спорт диэн. Ол онно мин эһэтте көрүҥэ кыттабын. Ону булаана августка ыллай дьарыкпын быспакка дьарыктаммытым. Ол иһин бу кыратык более кыра дьарыктары оҥордум. Тонуснай диэн. Наһаа болмото тахалыкын хынньана таарыйа. Билин сотору күрэхтэһии алана дии онно энилээх тиийэр курдук. А то то спортивное питание туттаҕыт то? Блин, Антоя суох дьарытынарга ыарахан баайбатылаах киһиэхэ туох буолар витамин биэрэр. Аскорбиннары, аскорбинка, глюкоза курдук. Эни биэрин Аны киһи дьарыктаннаҕына хайыыр ресурсата маннык бүтэн иһэр. Һылайаҕын холоро ньиэрбэн һылайар, оччоҕуна импульс биэрбэт холоро. Эмоционально уонна туох физически һылайаҕын. Онно улаана наадалаах. Но в меру ханьана биир иһэҕин холоро быса типа протеин ньапай уонна биир ханьаныхын наада хайаннаҕына организмҥын биир хайаната ырастаныы наада. А то бу туох Дыгын оонньууларыгар саамай стандартнай диэхэ дуу, уҥуох уонна ыйааһын хас диэҕиный? Онтон Уваровскай этэрин курдук ыйааһын уонна рос решайдаабат диир. Оннук баҕа санаа күүһэ. Баҕалаах булаҕына киһи хайаны даҕаны дабайар диэн кылла. Кини утугу көрдөрдө Леонид Филипповтан хаҕалаан ким баары дыгыны баҕалаах киһи дьарыктаах бэлэмнээх киһи кыайар. Онно ыраас ыйааһын урус улаханы ньообот диэни. Баҕалаах улаханы кыайан. Уже тут накастанна дии уже хаста даҕаны. Мин онтон уже хайаабаппын. Хайан даҕаны манна буолуохтааххын диэн критерий суох диэн. То туох инникитин өссө кыттар былааннааххыт дии Дыгын оонньууларыгар? Кыттыбыт киһи мин өссө аҕыйах ыллыттан төһө кыалланан доруобуйа кыттыан мин эдэр кэлэр көлүөнэҕэ сүбэ-ама быһыынан бэйэм улууспуттан бухатыырдары таһаарыахмаарыбын. Тон маннык бэйэбэр тардан, дьарыктаан. Сүбэ-ама биэриэхмаарыбын. Тренер буолуоххун баҕарааччы. Тон тренер буолута. Тренер үлэтэ тренердэр бааллар специальный. Мин холура более уже бэйэлэрин көрүҥнэриттэн хэп буолар эппин атын көрүҥҥэ барыахмаарыбын диир дьону холура тугу дьарнабын диэн баар вопрос холура. Завтра тиийдим мына тугун абылый бастаан курдук. Аны билбэтэ бу сүүрүөҕүн онтон тугун абылый курдук. Аны мин холура кэлэн тугун абыны маннык дьарныахым баарабын диэтэхтэринэ мин сүбэ ама быһыытынан онтон блин этиэхпин хэп маннык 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 күрэхтэһиилэр баалар манна кыттыахын хэп боруобаланан көрүөххүн хэп диэтэхпинэ кэлээри Дьарыкка үбэ-ама биэриэхпин сөп. Күн аайы баарбын сок Манчаарыга Майаҕа. Ончоо билигин сокка дьарыкна сылдьааччы. Билигин сокка сылдьатына дьылын. То билигин күҥҥэ икки дьарык оҥоробун то билигин пока. Кэлэр икки то бу икки неделянан уже күрэхтиилэр хаалыналлар. Ол иһин дьарыкпын маннык более сынньанар курдук хайаан эрэ уже сарсыарда уонна киэһэ түтүр. А то күрэхтэһиилэр иннинэ Төһөр хайыгытый восстанавливайся наадый? Ити киһи тугуттан тутулуктаах метаболизмыттан бэйэн организм хайдах восстановить буоларыттан эдэр киһи киэнэ арыйча түргэнник восстановить буолан сөп 10 күн иһин дииллэр 10 күн иһинэн киһи полностью восстановить буолуохтаах дииллэр ону баар Нэдиэлэнэн даҕаны восстановить буолуон сөп. Баар кыра дьарык оҥорор бахана күн аайы үчүгэйдик кэлиэххин сөп. Онно туохтан тутулуктаах бэйэттэн. Киһи киһи атыннык хайыр. Ылынар дьарыга. Онто билигин бэйэҕит дьарыктанааччыта? Отто туох Мэҥэҕэ улаана быйыл тренер кэлиэхтээх этэ. Многоборье тренерэ Ону ыллаҕына да билбэппин тон. Ол киһи кэллэҕинэ, ол киһи салалтатынан дьарытыныахпын баҕарабын. Именно тренердаах. Былааммын суруйтаран, тугу гынарбын, хайдах анал дьарыктаах. Аа, именно специально маны сынньанан, восстановительный тохпуун табан. Мин бэйэм дьарыктанар буоламмын хайыыбын. Наһаа бэйэбин хайыахпын сөп. Либо. Аһары дьарыктанаппын хап или вообще дьарыктаммакка да тиийэхпинэ. Ол иһин ты миэнэ булан обычно топлач. Аһары дьарыктанаммын. Күрэхтэһии бу тиийэхпэр да дьарыктан-дьарыктана тиийэбин. Ол иһин хитэһэн ньамакка хаалааччыбын иҥэрдигэр. Оскуола дьоммут тустар этим. Аны оҕо курдук үрайдиир этим. Дьарыктаныахпын баҕарбат этим. Футболлуохпун баҕарар этим мээнэ. Оҕото блин баскетболлуохтан мааралар быһалаахтар блин оскуолалар. Ийэ ана футбол мода этэ. Дьон барыта футболист. Ини курдук модала кэлээдиттэрэ. Онно курдук. Онтон ханнык эрэ бары туох балаалларын турникка эрэ бары тардын да тардын буолаллар. То онно курдук хайдьаҕын мынык. Хайа да эйгэҕэ сатаан бэҕин булбаккын. Ону сыыһа дии саныыбын оннук. Оҕо блин именно киһи базаны оҕо эрдэхтэлэр эбит оскуолаттан. Тохсус, онус кылаастан эти целеустремленно дьарыктанар оҕолор илэр элбэх ситиһилэр ди молодежкаҕа. Уонна хайыллар уже бэйэлэрэ талаллар. Кыратык онтон олор билин лидердээчилэр олор республика үрдүнэн Россия сборнайыгар киириэхтэрин онтон хойут хаалаабыт дьоннор более улуус тугар маннык уровень диэн маннык республика уонна улуус иһинэн эрэ киирсэллэр. Ол иһин билин дьарыкмекатын баара буоханна уже селестримөлөнна атаххытын стопа дьарыга сис дьарыгын наар уже оҥоро дьаханат. Именно туохара булбатах тардыны мээчигэрэ булбатах. Очоҕуна дьэ бу дьарыкка бу кырах биирдэ кэлэн баран Умуман спортунан итириигирэппин диэтэххинэ уже базалаах буолалар. Атаҕын быччынайын барыта уже оннук олоро буолар, үөрэммит буолар. Ол иһин туох үчүгэй диэмин оннук. Тын сүбэ быһыытынан этэбин. Оскуола оҕолоро билигин хайабаттар. Улаханга ылбаттар внимание. Холо спордун именно үлэҕэ да киирэргэр культура эстафетата диэн баар. Именно спорт эрэ буотах. Баар эн ырыа үҥкүүһүт буол, ырыаһыт буол. Ну үҥкүүгэ туха иһин биир наар ыстана сүүрэ ыстана дьаамыла дии. Гибкость надо. Тосинан более туох. Ытыс үрдүө диэххэ спорт более аҕа иһигэр номер один туох спорт норма жизни буолаалы дии. Ну мода курдук дии. Спорт аҕа иһигэр модаттан тахала. Ону күрэхтэһиигэ Бириистэрин аны оннук улахан буолла дии. Убаһа, саа, уже хаччы премия. Бары үчүгэй улахана вообще үчүгэй буолар. Төбөн үчүгэйдик токуйдуур буолан надо онно онно уже бэйэҕин сайыннарар. Бэйэҕин үлэлиэх надо на собой. Ата тустуунан хас хас кааскыттан дьарыктанар буолбутай? Мин Оһордоохпуттан дьарыктанар бу ыстык кылаастан быһа. Биһиэхэ оскуола үөрэнэ икки эрэ көрүҥ баар курдук этэ. Тустуу или боксер буолар. Оннук начальнайга бүтэриэхпэр дылы либо эн тустукун, либо боксергун. Онон ыстаныы сүүрүү диэни биһи улахаҥҥа тоҕо ылбар эбит. Үксэ оҕолор бары тустуктарын боксердуот. Мода курдук. Аза ким салалтатынан хайалкыны дьарыктаммыккытай? Тренерим тустууга Тастыгин Аркадий Николаевич диэн Яковлев Владимир Петрович, Захаров Андриан Аркадьевич, билин Бөкөҕө директордээчэр. Тати тренердэрэ, олор дьарыктаабыттара. Там характер характеркин хайыр диэн маннык. Работа над собой, дисциплина и характер. Ол тустуу ону биирдэ өһөс диэн. Ол эрдэ ылбыһа ньоҕойдоһон тыллаҕын диэн туйба. Оҕо дьон характербыт чочуйан чочулуннаҕа диэн. Кыраттан илиигин түһэрбэккэ до конца кисэҕэ тугунара табыллыбата да хайабатын эрэ илиигин умса түһэримэ диир курдук. Постоянно наар доталова до конца кисэҕин диэн. Хаһан сылгын дириэхэ Уонна осынан туох оскуола эрдэхиттэн куруук общение ынырык элбэх оруолун үөрэбит. Куруук общение. Эн кимнээн кытта маннык кэпсэтэҕин, билсээн табаарыстаһан диэ, оннук же хайыгыт маннык тэҥҥэ улаатаҕыт. Миигин кытта мин махтанабын уолаттарбар адьахай үчүгэй баайы доҕоттордоохпун, майаҕа бааллар бары үлэлии дьаллар. Бары спортсменнар. Билин даҕаны бары дьарнабыт. Билин даҕаны бары буччуннара тыган баһадьар. Бу быйыл сельские игры табаарыһым бииргэ үөнэн тахсыбыт Табрин да тутуһан дьарыктара абсолютный чемпион буолбута Сатыбеков Тимир ГТО-ҕа. Өсүө баайык киирсэллэр билинэ бары. Ким эрэ боксаҕа үчүгэй, ким эрэ билинэ тустар, ким эрэ многоборьеҕа баар. Курдук. То инникитин Дыгын оонньууларыгар кыттыахтарын баҕарар дьоннор то спортсменнарга тугу сүбэлиэххит этэй? Оттон Тоҥ хаһан даҕаны Ылсыбыт дьыалатын барҕан биһимэн диэм этэ до конца киирсиэххэ наада. Спорт диэн биир характер дьаҕай өнүүр характердаах буолханатын многоборьеҕа да буоллун любой спортка үөрэххэр даҕаны батыа этиэххэ. Оттон спортунан дьарыктанын спорту таптаан Оттон курдук. Махтал биһиэхэ бу Майа лицейигэр кэлэҥҥин интервью биэрбиккэр уонна инникитин эйиэхэ ситиһиини. Махтал эйиэхэ эмиэ итиһиини каналга хайда турдун элбэх подписчиги элбэх просмотры. До свидания. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.